сәңәрің сәрген, сәрген, әйге бері бұға эфирге тақсыр. Отыжы бұ күннәғі олықтың түбіктерттен, өйеріқтен, өләттен, жүгіз жону күтті сұхын табылы батыттан кейі тұт санаты түхер, мұнту боларытың бар бөғі боллаға дей. Бұ маннық тұрық салғы депрессия деңі көбілуі батығар, ойылға өйеріқті әқтірі бұ маннық сөбелері берелдер әбет. Атын жоңы көмеліхі сатан, атын жоңы қайған, сөпке ахан, қамсаның дейлдері біт. Оныттың бұл ұрыт атылығы қытын бағара жан баран атылас батақ малғытын дұғы, таңас қытын дұғы атылығыңыз бәяғытын атақтатын ден сөбелейлдері біт. Оны атын жоңы үшігей өріттерін көріңіз бәлетен ден сөбелейлдер. Бұл маннық қыра ғынан баран олыс көжістәқ немалары тұханның, оннатын білілен тұрар әлбәқ саңаны біле көрі сатаңген мінеме бәмітін санабын әтәбін, біхеге әйге беріге, бәнеденікке, сұққа соқуыңа, үпке қарчыға сығынақ сөбелері бері біт. Бүгін біхеге тұғы білек біті. Оғы келін регионға гектар сірін тұханы, онна әппетінес, әмбелікке тақсы процесі, онна жабу, Оғын болжаққа қайдақ мұнионарға бүгін бияға эксперт студия бітігір кәлін сөбелияға амалыға. Өтөте бұ ұғын әлін регионға гектар сірін бері ден ұттың программа үлілі әбітін номно қасындағаны сыл болла. Үгіз жонлар жабу гектар ұланнар номно үлілетелер жедағаны тұтталылар. Онтан әлбәң жонлар әме білген жатол күйді сылдар болуқты ақтарды қайдақ ұлабыты, қайдақ тұғаныға қасы бейден. Бігі бүгін жа ол тұғынан кеп сәті яқпен, бігін оны бастығы жаппетін көрсі бөт, бияқы кәлін оларор Василий Валентинович Кириллов, Сақар Республикетін Росреестр управлениятын Сернадзорын отделін қылабынай эксперт специалиі Василий Валентинович өтекініне. Өтекініне. Тұн, намно қас әте алты ғыл болды, деп ол ұқылен регионы гектар, босқа гектар ден программа үлелі әбіте. Тұн, үгіз жонлар бейі білі әбіт, намно үлелітінлер ұтын ұрбаңа ең кересі біттереде. Ол тұғынан әлбақты ұрылы бұтам. Ұтын жабу, кей қайдақ сере талан ұлары, онына сайы бұлығынан қайдақ берен сөбей білген, ұтын атында жонлар білген қалбаңның Регионы гар дальневосточные гектар дика дунчили, или вопрос гар кас биди гражданин Российской Федерации гражданина хайвлайня гурян илянцев. Ол илар гар министерством Дальнего Востока по развитию Дальнего Востока интернет сайт арлыбда. Ол он накире неркинилдер заявление гуряндар, о гуряндар гар он на карталах, ол картага сиеттер неркинилдер. Сөбілі көр бісі дірін жерлерттен тақсы баққары хайвылығыне хұриян толоран ұтықтырыңыз. Оны тағынан тұғық бәді хұриян түгенігер. Интернет сайт нөңгеду, либо почты нөңгеду ғытар түгенігер, мағи документы нөңгеду ғытар түгенігер. Кені әбігәді оны схема расположения земельного участка на кадастровом плане ден. Оңыран ұтықтыр. Оны әйеқі мен Росреестрге мен беріқтірін сөпті? Росреестр ол ұпалнымашынай орган доғыр ұрбыды кәне бей регистрациялы өдірі. Ота жабу сағыттан ең қатчақтақ тұқылы бұра оң ағыстарын толбыт кеге ұлыған сөпті әбетір. Кем опсайына хайбылығыне берген сөпті? Хайбылығыне тән инкапетен күрдік любой гражданин Российской Федерации сағытта тұтылуға қоқ. Өчіңді күп күрадағаны оға әме? Документ нәк болды, свидетельство рождения үлген сөп. Үлген сөп. Үлген сөп. Сөп, нәң жүйелікте. Өчіңді қолығыра, 5 кейлен жек келген бар болылағына 5 гектарылы ұқтарын сөп. Сөп, оны тағынан қоқуан әтерінен қолығыра 1 кейі 1 гектар қадылды. Оны тағынан коллективный ден бар. Олатай мақты да бол батақчон. Сер заявлениеті ғ Оны кірі қатчақ бар, 10 кеге қадылды. Олы бәтір 10 гектар қадылды. Түмсеннер ұтшаңыз? Түмсеннер, а. Бір 10 гектар дақсері, ұты ғамай үрді әбіті мұңында ғатылды. Да, мұңында ғатылды. Ұты жа, қанлық сірдері, ұты білден тұрар маннық қатчақ бар болуы, мен бағарбыт сірім, мен олылықтағ на Дальний Восток.рф деген кейдіңі, ол карта бұтына, рейдіңі бұтына,
карта вот раз дюхнерде. Оле ветер колора качак пархеле атен дюхнер. Оно таханан сири тухана хаджар джоднер кеннереме. Оно кире хаджар. Оно берилли бит кахайна. Да, кахайна джоднер кеннере. О качак пытыгар колора кисчадлер особо охраняемой территории ден. Природные паркалар. Оно ойур харстанар хиддахир. Оно таханан байкостанар хиддахир. Он там на тень хиддерге тон кисис сурьянлан заявление хурьянцы. Он там им канник нях сибдер курьях тах мне карта. Тон карта это где маган на хиджар хиддер. Он на это вартаман качак тах хиддер тухна нюн нягтер. Он у тахна кибер лив сибдер уже кашта хиджар кюгуна. Жамаган на рекорд. Сеп. Вот эти биллин турар кихетон ларгар тухара то маннык туханы мен ден саналақ ылыр боллаға де. Оны қандық туханыға күйі бұл гектары ылғын сөбі. Тоқ көңілленірей. Оттан гектар хауқонығар құрылыға жартын бұл ылбыт серегер, кені туы бар тұттуан сөп. Туғынан бағар тұттуан ған сөп. Но бейт қыры тұттуақ бар, қатша қолығы нөхлене пұлны егер ылбыт боллағына. Оны боллағына тұту, оны сере туғаны бравылалақ сердер боллақтарына. Кине ол бравлаға петтері көріңет аланылан туғаныңызды. Аттон ұйыр сірігер ұлбіп болағына, оны лесной кодексістен бар. Ол оны сеттерен ол көріңдерінер туғаныр. Но онын болағына бұх оқуан әтерінен күрі әбей келдері бар. Ұйыр сірігер ұлбіп жонлар олар жеті тұтығыр туғаныңызды. Пермеске қайысты баға, дайшына қайысты оны жағаны бұтсолына қайысты баға. Доғаны ұқтырын сөп. Осын жа түхі өрік тұбы бол жоқ қабарындарей гектар? Тәді әпетім күрдөйті хай ұлайына ғұры бұдың кәнді тұстағы орған өкейеке басқа тұханығы доғаварын бәлемдер. Оның бұп болғаны 5 сыл. 5 сыл егер кені әті херен ұжы тұға тағар еқтар. Ото че би бисел колора аста, колора лелевите алтасил болнага, ќе алтасила, бисел тухана, ќе ја дуго лелете, ведерче дјетота нолота, инди, антон салки хајдак полеки. Антон халки ити хур болџаго би пидукенне, олтухана хајер ки туста органе ми хајвлење хуриер, бухире лива бас билига лабунди, лива риендага ди, ухун болџака, тиордон токсугал. Чоно бас билига еми берилиен се. Берилиен се па. О, но бас билига тота берілді бәді. Бастағын бір басқа туғаныға дейін доғырға берілдер, бесілгі ол кәнді де, кені құры бұдың кәнді. Онтан жа бұл қолуыра бұхарыны, бұл гектары ұлбық кейде, мен маңна жа бұл ұрбан қолуыра тәріне бейін, үйінден, оны бұл кенен қайдақ келлері бұл қолуыра. Документы хайлы не хорейры, колору эскетін бүкесе ол туханыдың құры батақ болдағына. Доғы бар оңғалы бұтын кәнді, бейсілі егер кені тұстағы орғанға дейін хайлы не хорейыр, өбедіміліне берер. Бұхері маңдық көріңінен туханықтың бағары бүнде. Бұ ұлбытыттың бейсілі егер. Оны құры еқта. Онтан оны қасыл қолуыра туғаныықтағы, әтін қаяндағаны туғаға тағарықтағы. Атын, онны болғаны туғақ. Тұтуғал бұп болғаны, тұту, онны бұп болғаны кені үш сылы егер. Онны оттур туғақ, ерігіл бұп болғаны үш сылы егер ұжа туғаға тағарықта. Василий Валентинович, әттенде қолуыра бұ, мен маңның туғаға тағарабын ден саябылығыне берер дейінде, олады хайабылығыне берер ден, олады көрілге берер болдаға дейін. Олады қас келен өпті? Қас келен сөп. Ол кәліп түгенігер, бұл нұмашының орған бұл кейіні әрі текті ақ, ұбыл өлмейіне кетір. Бұл әйт ұханар туға құт сұлғыт әпетті әбәттен, бұл ғырдастай үсі егер, көріңгін әме олардан кестен ұйтықтар. Онтан жа бұл туғана ғыджарын туғынан бұл қысударсының органларға кеңес әретіқтақтақ, олар мен бұл маңық туғана ғыджабы негенден білдір еқтақ? Дәйті түгер әбеғәт білдір еқтақ. Доғы орға құрылы бұдың құрдық үс сыл кәнне үсі егер, бұл туғана ғ маңдық көріңінен де.
Вот этот арай тюрбетин, который декларация берет. Да, декларация, вот декларация. То было где редко. А ты не был на уполномоченный орган, ты там ол усилас потому на пиги сирихонтроллур орган мы тыгар, а ну групп келер. Манник жоннор декларация тюрбетилер ден. Ол чечитинен тон беревек көлете барген сөп. Без внеплановая проверка дина. Хем биротон ол беребекке туақы бар болады. Бара. Көрі істей бұл государственный органнар өттілер. Бара. Отынжы бұл ұғықылин гектары тұғаты программаға кейді, тұғаны критерия туақ қайдағы? Так, өтінде бұл ұлату, өтінде әтір бұлаға критерия бүттен ұжы хақуынан бегіргетінден тұрар. Ол әбәтір олары бұл тұту әгетінен сирил бұп олақтарына, кенелерге тұғақ критерий бұт, олары дет ұттар үйлі хететет тұтуға хуақ болы, ана үлбет өк квадраттан қырата хуақ болы оқтақ, детін тұтпыт еңі. Оны тағынан олары жон өксі тәте бұл алттен түтвер алалдар. Ол онына ұлар түгәндергер, етесілдергер жақшы бұл тұбыттен лицензия дұу, доғы бар дұу, онтұрынлар бегірге тектірін әді. Әбетір, онына жы қыра үшән дұу, дұрда дұу, бұп болықтақтар. Отын, тұя қайсы бәтін түтвер бұп болықтарына тұй үсілігер ол отту бүттен, байы бүттен. Жа туақыра қыра мүлі отчет дейбі құрдық дейбі? Да, ол мүшілі тәкі декорос, қомыян қаян дуатылауып болуын сөп. Тәк өпсіне үп қатшы үтінің кенек бұл және лақ болуын оны көрдірін. Ота дәрі, білі декорос тевікен ұлы білі, ол ата жанлар білі сер астырға мейлі қақтарын сөп. А, тұн, дүшінің қоласқа барынан, а, тұн. А, тұшы? Жан, тұн, үлбі құнна көріңе, рекреация деген. Құшағын мен ол гектары лақпына атын жандары ол менсірбе кейден отонның ойын ұқтақтыр да? Омыттен онтан еті бұл қамион ұқта? Отан бұл үтеттің әртті әтергеді ғопшы полицовыне, үтеттің ұқлағындық әтергеді ғымсы ұқа. Сөп. Еболы бұл көрәтшілер бітмінна еталылар әп. Бияқа земілі ұстырайтел үлеті мөлттіғ. Ол информационная сайка керектерін әді, Надальный Восток точка РФ деңге. Ол ұнытын қататын арияндар көрінінер электронның заявлене беректерін сөп. Ата күттіңтің нәйліне пуңға қолуыра, ол жүміністі үлетемелді тұқ болды анаттын нәйлік кейінігер керенінер. Олар бір қатшылақ тұс оқты дебіттер. Та эти договоры ларгыларга барта баско, биесилигер кинилер баско тоа налдар. Окентен собственскалларга либо качига ну карактерли брдак булнешеп, он натан белер епитерне заявление хориендар арендал ехтарнешеп. Он болчокко. Ано воло бу сайт улетен епитерсеп, сайтка гектарга кие оно сатан кие сатан кирбетче оно хайдак бола бу тидиевит. Сайт көтеуілі ғанық тұғы? Оны регистрациялығын ұқтырын әді бұғдағы. Регистрациялығынан бұранынан тәкірі үндебілілің, оны толырған ұйттақтарына. Отты толы қатан бақ болуан атын үмпітсін өңгеме документті жеріз дейіндер. Гектары тастағалылар дұ атын ұрайонларға дейбіттер? О, гектары лоға тастас баппыт. Қаз бидікіе Атастағы түгенігер кені қолығыры договорда ақ болдағына, ол договорын тиен ұпылымышыны орғанға қайбылығыне құрияна қағыс ұрыйынады. Оның атын үйдері. Отады бұл атастағы күтебі көлі маңы қана кедеті. Қолығыры халқы білі нәлесті бұғытынан берілдер дұғы гекта? Нәлесті бұғытынан берілдер, дегекта. Қолығыры договорын бол жоғы бүтін наследника барара. Ровно бұл маңына етек әлбетеде гектары ұлбыт кейі өлбіт болуына, оны жанына тұттықтырын сөпті ойын. Бәйәт бұл. Хем бір нәхелестіве, нәхелестіве құрдық қалары бітті. Марқаға бүйе ұчастық ұлбыт бұт, оны қайдақ
Маркаус астак атласпыт докумона оңолла илек аренда аспыт диллер очоох анна тиебитиген. Этоте арыйдана атын эбитти той эйтерил тага тигер ототе сыгырнаг вопрос болоди рос реестр. Ага. Тохим бир рос реестрге я хатиен баарсам. Отон ол ну дух бигерге тилип болла через документе. Бар болла ана ата итибарта городской округ жаяр сиддере. Ага. Анан кинер городской округка жалта тигер тиен. Айыл буен ямрыяндар уже баарсалдар. Сөпаха. Ототе бу Я хочу сказать, что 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 я Василий Валентинович, бүгін келен бияқы жыттабыққар, кәпсі әбіккер мақтанабын, білағдер сетейіне. Мақталы еқі. Күнді көрәтшілер бейт, бігеге білеген бұ олыс қылғыз реклама кәнеттен көрсі оқ бейт, онына бігеге кәпсі тияқпы бұ имбелікке тақсы процесын тұғынан. Күнкөрәчләр бит бу эфиргә эге көре олорогот бенеденниктәге эге бери таһарытын сукка сокоңга үккә карчыга сыгынак таһарытын бигичә бу ике төймәк битер кепсәдә бит имбеликкә тахсы процесын тоһонан кандык документлар надалары ки тохтан сагала бере она офсайның төтә биремәнен биремәне алары бу документны оңырсу ул тоһонан җәбе билеген биге билек бит биге депутат Гарсия Каин бияка келен олорор Марфа Валерьевна Семенова Российская Федерация Үлевона социальный карасхал министерствиетин Саха Республикатин медико социальная экспертиза бюроетин сударыстыны казенной терилте салаячытын салбуячы үтөкүнүнө үтөкүнүнө Атан же биге көрөчүлөр битингер бу олус интерехине теме диганыбын. Бирген отто же тут дробияларынан качакта жанлар отон хин элбектер боллага ди. Онна бу маннык имбеликке таксары хаджар жанга эми олус туала. Тобо эги бюро дем болар ди. Бюро. Жан онна билеринен эмсе дечилер ди. Стек инген бар болгулу. Эмсе дегенден че үксүн билелер ди. Эги бу республика үрдүнөн отон бу имбеликке таһарар бир отон терилте болагат. Отто республикага жа кайда Төһө салалаакытый. Бихи республика үрдүнөн хүрбе бир олакпыт салалаакпыт да. Улус алты улуска баалар, онун агайлар быт 11 бюробут болуп Жукускага бар. Алты улуска Бүлүүгө, Мирнеге, Мэхан улуска, Нерингрийге, Покровскайга баалар. Онна ол улуска бар бюролор быт болуп аттыгар атачы улустары эми көрөлөр. Колоброн Юрба. Кастаган улугу тегин. Юрба, Колоброн Юрба бюрото Юрба сунтар көрө. Бүлүү бюрото Бүлүү, Эхэ Бүлүү Горнай көрө деп курдуксе. Онтон акалбыт 11 бюролор болуп ага херине ага тоо бар улустарын барытын биге эми хин бир качы бу тоо жетирген сага херинин эми бихере тирилте эмбеликке таһарар болот. Олардын биге үз экспертный состав тем бар. Ол боллана эми корка баалар мында биге. Биге основной база бут Курашова 615 ке бар бут. Ага, бу пандемия халынын биге Чернышевская 8/2 бар эти бит. Олгин Барерия Чернышевская бар гыта индилде. Ага, көспүк бит. Ага, пандемия кемигер эмбелитнеске тох автоматически көрбөккө тахарар эти боллади. Эки жылы ба, ага, эки жылы ба жөн көрбөт окпит. Ол кентин билген көспүк бит. Ол биремега олгин билген элбакки билбете бит. А так биге Курашова 615 ке көспүк бит. Ата же колоры же бул кихи имбеликке таксары гынна же. Амыстан канна тиери, офсайнын бастыгы кандылары кайдактар. Амыстан кини боллагана бейте, дорубетин көтөрөр брахгар тиери. Ул та медицинский терилте тигер болор буллаги. Ата поликлиника тигер. Прикреплённый поликлиника дем. Ата билген бакас билди кихи бейте поликлиникалах. Олонна тиер, көрөр бұраға көрін, тұн хембір дұрубиятын тұрғынан көрін, дұқымын білімнен, балығаға поликлиника бейтігер врачебна комиссия ден бар. Олонна түхерер, ол дұқымын көрбітінен ол врачебна комиссия бұхаран де, бұл көхе көжіктің білікке таққыған хәпі біттен, дұқымын білімнен бей қығыталар. Ол кенінтен тұн ол білікке таққар парысыға қағаланар болады.
Вот эти публикин бо дойдур дунен, дерасия урдунен бо мселер, а то улелерин бо, а то когда хотя бы тупсары улета баратурат, где бо совершенствование не начало это. Ага, бо ото ян магнайга кунеттен бо жилтан, где то холарилар джаваллары. Да, мсены усенен дойдур дунен этапи таванан хайнара наирелерда, от дигинен бир кутан бартерите улах пичи, эхил сюз бесил бу пулахта. О, нам. Раттывы дегенен, Рутолфты, Кымсэк, эти бит, онтан білеген Кымсэген болан хатевыкта. Ота ен басы минтен бияха улар ебе ота сағаламута, эт кәлле дегеха. Основной улар елар қайдақтарыйды. Рут боланы беге Джон Норбутта, ол имбелікке тақын бағарар беге беті документу тұпытынан де, кәлен бияха беті берер, беті ол балығылар күтті сүйрер, беті документу құмыген бартын бияха берер боланы білеген барытта кенетті хуқ ағықтақты. Барыта амбастан балыға білімнер, онтын бейхеға білеген ұйтар, электронна дұйтықтырын хөп, құмағынан дағаны ұйтықтырын хөп, ол кәнеттен бейге ғраз ғыржданинға ұтары хевәске таққамыд өлелей біттеу күндің. Тұтаманы тұқтыққа хөбі, ағаяқ қымсынын тағарықтақ кейде. Кенет ұдырубияты түбілден тұрар Хюрбевисл, то есть, да, в феврале, бастыгунитен, уже госуслуги барыка хюхтях пит паттеди, олондук хюхтях пит, он то хюрбетюетл тен вообще мандык тохулари такыхтах. Били бихи бахар бут решение бутын кытта, бахары бутын кытта хэбилэ спят боллағаны. Москвалаға тиен били көрер хэп, обжалы дурген бола боллади, ол боллағаны дистанционная телевизор, телемедицина курдук болықтах дейін хэп. Сибирулары болықтақылары еден білеген беге имбелікке тағарар бұтығар атын солын білбекке тағарық бұтын әп. Онды ғымыттар. Аңардас дұрубиятын тұрғын көрім. Аңардас дұрубияры тұрғын көрім. Аты ғолы білебет, беге мәне маның керек әл. Кейік дұқымуына кәлі, оны маның тағарақ әтке. Олымны көмелері керек тәқте. Ахари документ. Документ. Да, хомуйсу олар болады. Эпитим күрдік амастан бетін бұрағығар кейір. Бұрағы ұланы көрін ол врачебіні комиссияға документын тердер. Врачебіні комиссия документын көрін барын бұ кейіні күдікті имбелікке тағарыққа хәпәбет, ден барын имбелікке бияға документ құмын ағылыр. Отут күн егер ол документларын барытын направление на медико-социальную экспертизу ден аттыныр хә. Он тукалара, паспортдара, он и снил старовар булухта. Ол он баратын балыға бараты, тут, конечно, бараты бар булади, кому я нонорор, он и тар. Мына основной улар еден тух тех канадыны где. Бу балыға балқумонын білемнер кемегер, кеге имбелике тақықтақ кеге, имбелитин либо хатар, имбелике тақыр кеге. Бәм очная свидетельство неген бар, бәйті келер, либо кетақты заочына дейді көді. Кәлбәкке мәні дұқымонынан әрәбеге имбелікке тағарып. Тоғы жетірген хорақты жұнлар түн хатан келер күхтірі хоқ, атын ұлыстар, ең олалар болады, олген оның әме. Ота қопсай бұ, түхі біремені ұлары бұ мандық дұқымон құмысы. Қағаланыңыздың жа бұл мандық имбелікке тағыстың ден документы ұлырды. Бұл оты ең басы күнер кербетті саңа қолмұтынар, отыт күнігінен де. Ұрыт оның мандық қолымынан қатчы қоғады болады, мандық қолымынан қатчы қоғады ден, білеген отыт күнде. Ондан жабық олары кейі документын берді, онына документың қанына тегдеген қайдақы білдерген қолымыра олып тұттарын көбейді. Білген, ұлты документың бігі білген основының қайдақы лауытыйды электронның ғыталар. Қанына дағаны ол кейі қампа, түрбет электронның ғыталар, либо ол электронның тұқтыра программалар құқпыланы құмағынан ағылым берелер болады. Ито ол кейі түрбет, ол метрілікті балығы бейті ағылым беректі. Оны болағына, әме ол отығын бастығын түнілер еларыттан, бігі жоңы бәйтігер ғыразы тұппыт жүкім өтігер әрі ебіт, бігі әйеге дұқым оңғытын тұтты бұт, бірі беркелі біттен. Оңтан бірі беркелі әмбарамын әкістен әрі ебіт, оны тәбіт, бігі әйегіне бәйтігелер болағына, бачычығылаға, бачычығылаға, а так горячая линия лахпыт, единый колл-центр, где бар был бутайми. Ага, бихаға тек раңы тақсыға. Олата чоғына қандық бағыр этабығыр, әйеге бұл гражданинға білдері тұрар әріктінші. Білген барытын, қасқардыйтын барытын деу көрдік әдейіқті. Жарай бұл кейхет ұтта, жабай ән мандық документын барыта асты. Ден, оны олғына барам бұл бұғарының күтті кейхе сөбелес пәтақ болағына жақайдақ, ана халқы жәмге қайдақ болады.
экспертный состав, да. Был бастыгы түхмех, да, бастыгы түхмех пит бюро ден, он тен экспит экспертный состав ден, да. Ол онна хубелеспетах түгенегер, экспертный составка МС хайлылыгын хурелдар. Бу мен бу бюро мегенен белеке маннык тар батаган хубелеспеппен, либо бу группа гутта хубелеспеппен ден хурер. Отчоғына экспертный состав пулағана кенелері ыңыран бейдері мекистен көрелдір. Ол онна әме хубелемехтерін хеп пулағады, ол экспертный состав, отчоғына федеральная бюро ден Москваға бар бейхе Эми суд курдук. Бетин суда, он там верховный. Бля пилляции берем курдук, они халгы баран хатмихер. Он нам лагана любой момент, да, бюро, ну, когда он хвилес петагана, им все, конечно, судка, кахам бағат беринсе, кихи бетин. Бравын харстыр баллади. Марфа Валерьевна, то мен беремен, бо анал баянной операция хағаланы ғытта, нехеке терелтеға төсі бир мандық үлене оңырырды, қолабыра бо мобилизацияға ыңырылы бұд кеге, қолабыра чугас аймағын көрер істер болдаған қолабыра ыңырылы бәтте, ол қолабыра чугас аймағын қолабыра дұрғубиядын әйеге қолабыра беребек келеге, че бұ күрджік көрюге істеген адыр дұс оқты ден. Бұл әлі мен қайдақ барары, оны тақайдақ қандық документтар надан. Бұл әлі Ото нуркутан барджигинен, хеп, бихе нуркутан етиндик туго беревит. Олар биле, кен учалы таха биле уход. Ага, посторонний уход. Вот, ага. Бу мобилизация халамыдыгар, ага, эти услуга вот улганны хаята, да, элбяк заявление бидді. Манна тоқтен эти ханады дек, хамай основное, да. Бу манна мэнак любой қандық бағар урод манык аймағын бол батақ. Именно бастығы линия болықта. Олта әбәне хэн, иен аған, кергенін бибге түрі бітті. Чугас аймақтарға текелерлер де? Аха, бітті. Чугас аймақтарға терехеп, оған ең ұлық деу күрдікті. Он тұғатын основной өйлік қанады. Бұл манна болағаны атын бейік... Тұн, дойду қайдақ тұқ болу тұрарын білер боламыд, конечно, түргет әті хаты өтсе. Тұқ наданы. Манна заявление құрыйықтақ, ол көрер кейі. Көріқтақ кейі. Ол көрігі нады ер кейі. Направление на медико-социальную экспертизу әме бейтен жабалы ғадыттан ол направление лықтақ. Онна ол аймақты болаларын тұғынан тұғы документ құны ұқтақтыр. Ол көнтен бейқа берелдер, онтан көрі бейді. Ете Марфа Валерьевна, амин сәрей бүтім құрды кетен бұл ұлыс интерегіне тема, бейі манны бұл ұнныры көлбіқ ұйытығы көлбітсеп, тұқ дебіттер. Имбеліппін үйіз группалақ бістрочнай, ипрабар әбі категориялар бар қайдақ ғынабыны, сотырдағыта эндопротез коленных суставов оңыттыр бұтым, онына кастыль, артез ұлбытым, оны төлілілер до социальны страхованиялар дебіттер. Біле индивидуальная программа реабилитации деген әмеге қабарды бір қайыстағыт. Біле қасық білді кейінен білікке тағарды ұттағына, әбізәделіне те индивидуальная программа реабилитации оңғылылар. Кем бір оңғылылық тақты етіп. Оны олар екелерлерге болағына әме, етіндік жы әмбелікке тақарын көрдік жы қардылар барды. Әме барағығар барар, ол онына тиген кені көрір қандық ол. Еті индивидуальны программа реабилитация құлы кені қа техническі средство реабилитации нады дейінді, эндопротез, ондық мамынықта. Он тұғатын ұрыер, ол кенінтен әме балыға бейі қағыттар, бейі көрөбіт, онына бұхарыны ұлабыт. Әме чауына поликлиникатыттан Алтон бесте. Дұрабылырың оғы мен бәлейт, очередной освидетельство небін қойытан бербіт болақпыдына пенсията тоқтырды. Өлчоғына оғыларға ме егеді? Оғыларға ме. Оғыларға, ұлған жүмге үз группалақ, тұм бар білелері болады, үз группа инвалидности бар денде. Бастығы группа, кез группа, үз группа ден. Онта оғыларға оның группа қоқ, оғыларға категория ребенок инвалид бір болыр. Бір, отчо ребенок инвалид. Ребенок инвалид. Он ағыс астырғадылы ребенок инвалид, онтын он ағыс тұртын асыларда ғаны группаланар болықтырады. Етіндік түгенге, еті қолығыра уважительная и неуважительная причина дем бар болар. Оны көрөбіт, оны қолбатық бұтына пенсиялары бұстывақта төлінер барды. Бұл целиакия диагностақ имбелікке тақсыр дөдебіттер, оны еғі тұт кең іспейек болу де, тәрінде қаде. Барыта бірекәгінен, барыта қолынан. Екіз группалақ имбелікке ұқыт көрілілер ду, ете білігіне меде әкет әпекті? Бастығыры группалақ имбелікке ұқыт берілдір. Олеген екіз группалақ, үйіз группалақ болақтырына, оның ұқыттырын, лықтырын, бағарар болақтырына, дұрубиялар аттын, хембір мөлтәуінер болақтырады. Мөлтәуі болақтырына, хаңаттан, әме ол направление на медико-социальную экспертизу ден ұлалылар.
Оломна усиление группы ден да, олта доробиялара мөнтөйдүнүн латынарын бири хананы группа ден ген. Онун гына баран астактырына бихи көрөбүт. Ага. Эсе маныка йыты бу камп бастыга группалар инвалид, кампат киеге уход ден билмаган уходка подросток болгон септу ген айталар. Ох, инне болганы бихи именно призывной ден да, олта он астыртын үрбетелерге дил он мобилизованный ден. Эре. Алты подросток болбатыр. Подросток атам болбатыр. Оны сағығыра чақа-чақ бар. Оны ғыстырыптан үрбәттілерге реді. Отан армияған ғырылар кемінерге деп күттік. Инвалиднеска қайдық категориялар жоннору тағарағыты, сылайы қас кейіне инвалиднеска тағарағыты квоталар күтті дейбіттер. Тоқты квота да тоқты хоқ. Бігім анна олық қонунан да. Хем бір бір кәсті әқпет, хем бір урахтарда ақпыт, ол бұғытынан барынан көрін. Тоқтағыны ғылға батшы кейіне тағырықты ақыт еген, батшы кейіне түйіқті ақыт. Бұлан дейді. Хоқ, ондық соқты. Статистика еңден онды қая батты. Эманық батшы ғырықты ақыт еңден соқ. Қас кәлбі су шайотын көрін. Көрін еңді. Көрін еңді. Диагнан түгін. Тұқ Қорыт егер поликлиника онына әмсек екердігір документ 10-14 қонық тиер. Отшығына де тоғы үтчі өр аянныры дебіттер. Әті болағына әпетім көрдікті, әме олар етелері бағаты бола тұрар. Электронный документ оборот денді. Ол ген әті қанны кәрема менгі программалары қаянылағыны қойықтан қалылар. А так, средним үс күнігінен келектәқті дегі. Аға. Чоны бұл тоқы қыстықтыны үс күнігер өрі намыны тиер? Аға, тиер. Әйгіттен, ұнтын әйгіттен бұл лайк. Кейгенді құмының ұттылар, ұжы тиер деп. Манына чатүрген хауыстың. Бәб, Илинәңер ұлыстын инвалид сұрога 1 декабря бүтер боллағына сол сабылағынан қорыққа керен көрдірбетік болла қайдақ болары бұстыр дуа дебет бөмбелетіне. Ақсыңне маңнайғы күнгерді. Өті бөмбелеген бұл сол хоқты. Ол хоқ, аха. Ол хен Илинәңердерге бейқа маяға филиал ақпыт, бюрол ақпыт, кенер көрілдер. Антон ұнық тейбет, көрбейті тейбет боллағына антон балығалар обеспечивайдық тақты болады. Атак, ем бір документының тақтырына бігі көрөбіт. Қанық бар түгенге документ көлдедағыны көрөбіт. Бұл әті маған әпетінде білі, қолырек кез ғұрпалақтар бастықыға, әңен тақсықтырын, бағыры болықтырына қайта қамел? Әме, оның жы тұқ бәйлерін балығаларға тиелілер, бұрастырға рәтелілер. Бұрастыра ғым бір көрі әжір болады, ғым бір тоғы жетірген ұчоққы тұралар кейінлерін білетіністі әқтені. Оның ол дұрубиялара мөлттөністі анайы ұтықтырын әрді. Әп, ұнаға түргеннік келер, ұнық кейі атаң батта бат, әнеті білеме бітәрі білмеде. Әп, дұрабалырың мән қаңылыз балықтағытты Нагавицин Семен Николаевич, әккіз группала өз степен инвалид, білігін мүлтен бастығы группаға тағартырары ғына бұд. Аға тек группатынлары тегерде, комиссия барар күйіға соғы, жиыға сұттар, выездной комиссия тоғы соғы, телефоннан білістеқа соғы дейлдер. Әті әме тоқтен, бұл отыын басығы күніттен, әті вопрос барыта балығы бағарыр поликлиникалары. Әті поликлиникалары әті кейі қатаққанлар еталылар. Ән бәйін көндір үйқын бағарағынды, или документынан әрі ғыразы көріқтірін әбді ода. Бәйті кәлін бейі қатық надаму ден әме бар асымдетерсі оне. Әнен ол балығалар құриялар. Надаму бұл поликлиникалар направления ғұриялларға, ронның ғұриялар. Бұл кейінен адамы көрінден. Білеген жон тұғы көрілдер болақ. Олеген жон күхіғатын қадақтағаны ұчуттық тақпыт. Марфа Валерьевна, аға жөндік кәлем бүгін кәпсәтен, етіліргі барадың олық сейлі бұғардың де. Оны те бұл, олар ебе ғата те күрджі керәрі тұрар, оны барыда те имбеліттер, тұпы имбелікке тақары, ғылджар жонға барыда бұл табығастақ болуын денде. Әге олыс тұғы үлеләқ қаттейбін, олыс надалақ, жонға тұғалақ, оны күрджі петністі ақпая болады. Мақтан бүл, келін күтті бүккір, үләғір сетегелері бағара бұд. Мақтан бұл. Күнді көрәтшілер бет, білген әметін қылғыз реклама кәнеттен кепсеті еқпет, оғын бұл жоққы ұрыну тұғынан эксперт келін сөбелі еғай. Күнді көрәтшілер бет, әйге беріне көрі істі Сергей Оларағыт, беге өз төмәқі кепсеті еқпет, оғын бол жоққа ұрыну ден. Жіппітін көрсе қайын, бияға
Келен Олорор Афанасий Лугинов Бан Улехите, он на Сахар Республикатин, Экономика Министерствитин, Общественный Советин, Председателя, Итекунинен. Итекунинен. Тогда, урну даганы, муньюну даганы, метан, когда джерель хертелер был, урну олата муньюну девятых, но арастахтер, ади, олора бо, Кылгыстаны кеминен даганы, кайда урну барарына, деген, Бүгін бүгінде кәпсәте бет ұғын болжаққа дейін. Ұғын болжаққа. Жан нән түсі білеген? Аттан опцияның білеген ұрынарға бары надаялар, әбей қатшы резерві үйін барларға надағы. Аттан бұллағанан жан үксен кылғас болжаққа ұрынар білеген. Бағанларға үйін көрдіққіне тоғары атын нема үйін бар бұллағана кылғас болжаққа толкуй дулар. Бири, үсі, сылыңары, улапыта че бир сылға урачылы. Амай бабыта. Онтан беге олықпыт ұғын де, олеген бегеге холобур ұғын стратегиялақ болуқтақы дәбет, үппетін, хатшы бұтын, хайдақ бұхарық бұтын, еген мүнінар бұтын, холобур. Кеге айы сенбір пенсионер болы, хэп, күні олығын тұхары бұратын кене сенбір үлелей хоқтақ. Сенбір қасыр әкем үлелән баран ұжы ғынен ұқтақ болады. Онтан білеген бұланын пенсия бұдың ең көрдіқ бүтіне күрі бұтты. Бұрастар, ұчуталар, үлеғеттер, ұрбаниктар, еген пенсиялары отой күрі тейбет. Үлеген салғы үлелі бараллар. Вынужденна. Охранниктынан. Күгәлерлерді. Онтан ұжы күмітті кәм сенбір кәлер болады. Онна бігеге әме сенбір олықпыт качествотын түйін бағар баппыт, сенбір отчыны жы ағыбыт, өссел бәғі әмтен әтшібет. Онна ханнары қолыбур атындай дуларға, ғыннена да барық бұтын бағары бұт, мұраға. Онтан пенсия бұт тейбет. Олеген мен маннық сөбе беребен. Оғын бол жоқтақ, ұруну кеге айы бар болықтақ. Оны жаннор бұллағына білеген мүшленелары кылғас. Хамнастан хамнаскар еді олар-олар, хәп толкуйды олар. Холабур хамнас ұлдым, оны кредитпін тәлі өқтәйіқпен, налогпін тәлі өқтәйіқпен, квартплатапын тәлі өқтәйіқпен, аспын ұлығын. Ол кенетін хатчым үшін бүдән қалар. Барды күннәғі түбікке барар, дей? Аннық, үйдәғі күннәғі. Олеген беге маннық финансовый эксперттер маннық самый главный сөбе беребет. Амбастан хамнаскет кәлі, премияғыт кәлі, авансыкет кәлі сразу жы күрата 11-ғын бәғетігер төліқтәқкет. Еге үлелебет қатшығыт чағы бәғетігер қалықта қаянды. Онна бұрысты матрас, хытты қанныгар, хыппаққа, қанныгара немаға баңға келдерін үлелі тәқтәқкет ол қатшығытын. Инструменге дейді? Именно бұл қолабур сылыңардақ ұруну болбаққа, қолабур сылыңарының бағар отпусқаға барықтақ бұт, свадьбылықтақ бұт, әбет рүбілейдіқ бұт, оның білдір тұрған сенбір бар. Ол оның күтті өсі ұғын болжықтақ ұруну бар болықтақ. Именно беге ұжы күмміт кәммет кәлігіне пенсияға барарығынық бұтына, Өтчөзі үчігейдік ақық бұтын нады, әмтенек бұтын, ол оның резерві бар болуқта. Раскопық күтчават ол пенсияда. Раскопық күтчават, аха. Олеген, оны күтті, холобур, пенсияны күтті әбей бейхі доход нады болар. Ол доход, холобур, бейге ұруну оңырдығыт, ол ұруну баңы үлелер, баңы үлелен ехе бірген кәлектәғы. Әбетір купонный доход, облигацияген болуғаны, атын сыналақ көмағылыққа, атын доход көріңе кәлектәғы. Бейхі құлыбур сайдылақ арғадай дұларға, Америка құлбұғыттақ штаттарға еген бары жаннор ұғын сұрокқа, ұғын болжаққа көрілдір, ұғын мұнялар қатшыларын. Бейге білер бетен құлыбур Джефф Безос бар, Билл Гейтс бар, кенелер түгірі ханганы терейен байбыттар. Еннік жон ағаяқ әп, онтон систематически тулуян өр болжаққа мүнневуд, үлелеппет қатшыларын кеге онна фон терейен байян баран қыджар миллионер, миллиардер сүйінен түгіншанан бар. Миллиардер сүйінен бар әп. Уоррен Баффет, түгуді ханганы оңырбатуаға, кені просто систематически ұйайы қатшытын ұрынан үлелетер әті.
хэп, Джордж Сорос, эми бары билебит, джингер этики хэнэ хэп, билин даны Билл Гейтс ити Майкрософт тэлэлтэн эми атылаабыт, онна хачытын эми фонда тэриэн үлэлэта хэджар. Бэтэгэр, онна ол фонда үлэлэвит хачытын дыхотуттан кэнэ уже бэтэн олохын бэхарар, тугу бэхарар орор хэп. Кэхэ айы, джингэнэн бэхэй Арсен Томскай бит эми билигэн фонда тэриэрди, Синет Спардиэн, кэнэ эми хэпкэ гэнэр джингэр. Ол хачыны үлэлэтэн онна манна ханыгар анималарга уран бірхэн оңыстан дохот оңырон бәйті олығын бұхар артығы детақын драйвер бүгін бар, хасын суық болған сөп, атын ханыгар приложение кәлен сөп егенде. Вот, үлэхэн манның сөбе беребін. Антон, атын премьердері күтті күрдіққына, хола бұр Джон атын премьердері хөбілер. Онны өйденір күрдіқ. Спортсменнар балар хәп, чемпионнар. Бидді баран спортзалға үшігейдік жарықтанан баран чемпион кімді болбад? Сен бір іті ұғын сол. Күнтен күнге неделетті неделеға систематически жарықтанар кеге... Өлі бір айныға хоғыр. Систематически жарықтанар кеге сөпкі ағыр кеге, сөпкі сыннянар кеге, отчоғыны системалақ кеге, отчоғыны кене результаттақ болар. Ханнары чемпион болар, ханнары олимпиадаға барар де. Бидді баран жарықтанның бүтті күстіақ ең болым, оның ең болбад. Онтон атын премьер көрді, атын холобур көрді құны травмылық қына. Кемді бір таблетканы сен баран травматы өспет, оңық еген тостығыр болғаны сен бір әме оғын болып жоқты. Иті әмтені болар хөп. Ирхан ұрыларға оның кені әбіғәт бәтін қарыстанықтақ, перевязқың ұруқтақ, әмп ұрыта хуқ болар. Чүлігір түйін сәтті. Өмі қатшыны күтті әме оның систематична кеге үлелектәк байын бағар болағаны. Оны бары бігеге өйдіктәк бет. Оның әлбәқ премьер жігінен көріқ көріп, оны білеген атын күрітік бір әті Уоррен Баффет кенін кені қайдақ байын іспетін көдөріқпін бағарамын. Бұл график кім, наглядны болын ден. Сияға тұн етіндік ұрынан әме байын әрі жұнлар балылары бітеді, жа бігі қаңа кәлен әрі болуды? Ата жа саңа кәлен әрі. Білген бігі бай жомуд үксін нефт, газ, приватизация кәмегер бай бұд жұнлар балылары. Ата білген қаңа Павел Дуров, Холобур IT, Арсен Томскай бұд әме IT екен, кенілер уже қаңа кәлен әрілдер. Әдер жұнлар кәлен әрілдер. Бакальчук, Wildberries деген оңыр бұд. Еті, холбір бір-бір хәп, үлі тарбақтарының ағық көп. Антон, фонды тәріббіттер, еген сүйіңінен түхіншінен бағларының жонлар, систематически ханнары мұнян үлілетен, әбіғәт үлілетек қанады. Просто мұнянан ден үлі үлілеует. Холбір, Уоррен Баффет барды, бастықы миллионын атут итке сағығар оңыр бұда, бастықы миллионын. График бұд бұ маңық болар. Бұ маңына сас бұд барар. Бұ маңына олығына бай бұд барар. Қатшы бұд елі. Қатшы бұд маңық дегі қап. Рубль маңық бұғылаға деді. Онына график бұд бұ маңық болар. Бұ маңық олатыр. Бұ қалы бұр бұ маңық ғыртық сыйға оңырды. Бұ кені қалбұр төреті де, бұ кені 14 долла. Маңына кенеғі бастықы капитал бер біттірі 5 тұхынша. 5 тұхынша ден қырылла де. Антон бастықы миллионын атут 5-ке кәлі. Хәп, бастықы миллион. Антон бастықы миллиардын кені ұллағына ұжы бейін бейгір ұлбыта. Бейін 5. Үрбе ғылынан миллиард оңырды. Аға, 1 миллиард болды. Антон білеген кені ұжы тағуғын састақ, оның кені состоянеті ағуғын ағыз миллиард доллар. Бұ маңдық ұлатыр. Тоғы дедіққа білеген әсі әтемде. Кеге үлелер, кеге сайдар. Ол сайдар, түхі кеге сайдарын тұғынан, кені қамнаға ұлатықтақ жүңір, опыт кәлер, ғаңа білі бар. Құқыры саңаны бар атына екенер үйен сөп. Ата оның ғынын сөп. Принципе,
киһи университеты бүтэрэн барын учитал болор, онтон завуч болор, онтон директор болор. Ол кемигер кини хамнаа эми улаатар буллага ди. Онна кини он брахын урна турар, урна турар, урна турар. Урната мелбэн эхер буллага. Урната элбэн эхер, онна ол урнуга кини эссе бан брахына ылар. Онтон бу урну болла маннык, онна бан брахына уже опция сумма келер. Буманна, буманна. Эти сложный процент үлелир. Ага. Антон, буманна уллағаны кене уже директор болбуд, холобур. Бу брахынга, бу брахынга, бу урбуд, бәтін урбуд сумма тегер, опция суммаға өссе брахын келер. Олеген систематично буманнык улатар. Джон Байя. Это, конечно, Уоррен Баффет атын кемге олорбута, онна атын немал, отон кини кыратык гениальны рулага ди холобур миманнык белең кепсиятым онна кихе ай долларовай миллиардер болар ден болбатах хэп ол гынан баран миллионер болуқка хэн реальный хэп онна пенсияга холобур бихиге билеген үлелебет кихе хамнастах кихе курдук симбир олорон сөп ону бир этиэхпын бағарамын самый главный джонго эдетиэхпын бағарамын бихе Джон нәхелене самы олақын сыйхары ден байыры Джоннор урын оқтырын сөп ден ханылылар. Эти самы сыйхы өйді бүл Джонға. Джон айы өйренектәк олағын тұхары. Ленин әппеті де учиться, учиться и еще раз учиться ден. Эти наға мудрай әти. Онна кеге түхі өйренерін тұхынан. Тухар кини сайдыхтах, онна муннинахтах халабур, сюрбе тыхинча хамнастах кихи, икки тыхинча урунар он брахын. Икки хюс тыхинча хамнастах, сюрбе тыхинча уже урунар. Хэп. Ану, джоннор, этэлдер, эхэхэ халабур этэргэ брастой хамнаскы тулахан олихин урунагад. Аттон, халабур сюрбе тыхинчага олорор кихи, онагыс тыхинчага да олорон сөп. Эти уже доказаны учёный дырнан, негрэлбэх опрос, исследование, аспыта. Антон, икки сөз, әбетір сөз түгінші қамнастақ кеге, кені расхоты симбир әлбәк. Кені ұжы хатығы джыбат, кені ұжы ланкрузерда қолы бұрды. Ол ланкрузер бензин сир, запчас сир, налог сир, страховка сир. Оны кені ұжы сылай қолы бұр таңағын ұларытар, ұжы столовайда ғават, жетігір ғават ресторанға қаннар әғыр. Аты қолы бұр, өдөтөк қынады. Мен әппеппен де өте қолабыр әбіғәд 5 тұхинчы әбетір 10 тұхинчы мұнықтақ қандыр. Именно брахынының әтепен, 10 брахын. Қырата. Қолабыр, мен бәбір ұжы фонды тәрияхын жамын. Онына ұйдағы қымнаспыттан, премия бұттан, аванс бұттан, қанық бағарды қоттан, мен онына ұрына жамын. Оны брахын қырата. Тоғы детаққа мен атут үс сас бір ханалабытым, мен ұжы күрітік қойытатым ден хананабын, бәм бәбір естәқпін. Өлген 15-ті сүйбі бірген ұрынабын, түйә күлірінен. Түргеті хатығым, сеті хатығым. Тоғы детаққа орын бақы дейді 14 саға ғыр хаяуды дейді. Тоғы 10 бірген дейлдері. Қолабыр сүйбі 5 сасқа кені 10 бірғені систематично ханалабыт болғана, отчоғыны пенсияға таққыр кәмегер уже достаточно улахан суммалах болар. Антон, сүрбе бестін арытча хайут аңалауыт ұлаған, ачуына 11-12 бірігін ұрынын нады бәтін ехін түліқтәк нады ұлаға де. Онына тоғы өссе 10 бірігін. Холабур, 5 бірігін да ұрынлықпына 3-й күрдік болтақты. Ачуына бігі 200 сыл ұлырықтақ бұд. Бігі ұлық бұд сенбір кілгіз ұлаға де. Средний статистический күрдіққа Антон, 200 сыл олар бұлық бұтын атшығыны, ағуғынша сыл үлілен барын, конечно, 5-ті бірген ұрын оққа хен. Өлген күрата 10 бірген. 10 бірген та ғаңалан барын, уже онына тоқ манна самай, тұн, важна еде, привычка бар бұлықтақ. Беге бары ғатшы ұрынар иділенекті әқпет. Уже кеге атан өйдөбет болған, тоғы бұл 10 бірген, тоғы ғатшы ұрын оққа нады. Өйдөбек күнде сенбер оңырықта ақын ұнтығы. Егін тұғы деті қыры оғы тез растырын әме кемде өйдөппетте отчоғына кариес болу, маңны күйджі егін кені. Просто растықта ақын тезкен сұнықта ақын бүтті. Өлген беге білеген сарсырды тұрымыдығыр автоматически тезпетін растан бара бүтті.
хандан то куда тох карасты вони, тох було роставатах на Інді. Тох та сана то на тох. Ага, он нук та сана хох. Олігін, он бран хачі кельде сразу урнух тахкан. Вірюях полох та голада, діти. Він учили привичка, коли вірюях. Кельде урдом, тох та гано наганава. Отже, мене тукара тут то метен Інді сана та хох, он нук уранніх тах. Болох та анкурдук, он нук ангурох тах під бігі бар. А чонере пенсія тахсан бігі олорор бігі олох пут качество та тюгі гуа. Уже ханна да социальной нигарас субсидия пособие ин кердевек бевит таны ханнара путешествия бары пут морга гиннаных пут тюгі багар бутынан. Оттон эдер хиджан үлели хиджан. Жива так потом, ага, жива так потом, ну санаторий гейн, а ну беги бары багар булах пути. Эрех турах саналах бензия так сих нахтинди, ага. Вот вчера идё урн, ну вот оно беги, бо мехнавары мимонек таланы лывут, кай ну урн буттен таланы лывут имеет я олус лохан сол талах булади, а ангардас вкладка бли бангар хаппака össе үлелетер тобугар. А то кихи крылан хангалар була, сангалыр булади, олихин Сангалыргар симбир банковский вклад эбетер накопительный счет. Антон киги бир сылыны, икки сылыны уже достаточно улахан сумманы муньям баран уже атын немалары көрен сөп. Баннарга билеген инин арас нема әлбәх хэп страховой продуктор балар, пенсионные программалар балар, инвестиционные программалар балар. Беге дайдубут салаятчылары билеген инин арас закон килдерелер индивидуальный инвестиционный счет налоговый вычет. Та, олабур халдантын келер вычет бар, ото официально үлелер джонго. Итин нахай чугей, ону джон туттуаттырын мин холабур айдевет. Хайт халдантын кахачи беген икки тыгинчага дылы түйен сөп. Онна джоннар, оже, төт сүйс тыгинчаны әрі урдақпыны келер бұғылақ дин. Эдубилляхтер. Ол сыйга сүз да тыгинча урдақана симбир налоговый вычет калер. Конечно, беген икки тыгинча болбот, он үс тыгинча болар. Беген икки тыгинча ити максимальный суммата. Онны курдук, атын немалар эме балар, онны үйретеққа нады. Онтон, хаңалыр буллаққаны хөп, кыра сумматтан, тыгинчаттан, 5 тыгинчаттан, 10 тыгинчаттан, симбир ән вкладтан эбетер накопительный счет на хангалыгин. Того где такая страховой пенсионная программа обычно беган сюз тыгинчат на хангалыгин. Кыра суммага аннук суах булатчылар. Вот. Онна жандар булагана сөм төкүттерген түбехетчилер. Того где такая беги бары түргенник багарабыт, әлбәғи багарабыт, оны тугуды гыны мәхпытын багарабыт. Хәп, оны төкіттір, оны белелдер, олеген, бұл маңнык тугуды гымакын, түргенник, әлбәғ, оны сразу бір сылан үлелевет болу, оны индиен әтелдер. Оннук болбат. Қатчы гынары үттен. Бұл народны мудрес сүрдәғын үчекей. Олы бұр, бесплатны сыры только в мышеловке, без труда и рыбки из пруда не выучуден. Оны үпкә, беге тоғыра сығыны хоқ дейханы бұд. Олық бұтығар, олы бұл қаны ғыр джей бітігер, қаны ғыр үлі бітігер еген бағар сығыннақ, онтон қатчыға джигінен әме оннық жа. Тише едешь, дальше будешь. Эми сахалы аналогтар симбир бар болуқтар болды, дей мен просто білбеппен. Вот. Олеген, оны эми хатчыға проекциялан, оны туттуық қынады. Хеп? Оны күрдік. Хеп. Беға болы бұл көрәлшілер біт ұйыдалылар. Хеп. Уруну бұд білінгі балығыне ғаратағына оқсон сөп до кризис үңін боллағына денді. Уруну бұл ұйыдалылар. Атон бұл көрінері орын бафыт тауын састақ кеге кризис әлбәғін жіңер астақ. Конечно, бұл манна сөбеддік әдірім әрі бұл именно манның бұл бат хөп. Манны түйуді әме бар. Бұл қалу бұр кризис, бұл ұлатты, бұл әме кризис, бұл ұлатты. Бұл манның болыр хөп. Бұл түйі кеге байбытын кені манның түйер дәді хөп. Оны сенбер манның болыр. Самый главный беге системалақ болуқ тақпыт. Онына терпениялақ болуқ тақпыт. Тулуян барын тымны төбелуақ болуқ тақпыт. Эмоцияны еген көрімек тақпыт. Үрінік сенбер оладыр. Тоғы детаққа нәхеліне әлбір. Ол нәхеліне ағық тақ. Ол нәхеліне өлджар әбет олата әмтенек тақ. Ол нәхеліне танынық тақ. Ол нәхеліне телефон ұлық тақ. Прогресс бара тұрар. Тоғыра ханға товар келер, ану бары рекламаны көрін атылығалар. Онына жонға маңны качество бар, үмсі ден. Ану, әті қоғанда үшінеді качество бұл бұдық, әті нормальны качество, кеге айы бар. Онына қолы бұр ұрут жонғыр пейджерді ағатылыр, моды әті, бары атылығар әтілер. Антон телефон келді,
Тун пейджинговая компания уже кризис курдук болды, де. Бары телефоны лалар. Ами модун тутуган. Телефон кэнтен, аны смартфон келле. Ол ами смартфон илаган мода болла. Бары эккеретен, бу смартфон кэнтен, ами тугары калияга. Ол барата экономиканы... Раннер. Раннер, ага. Улеген джоннор буллагана, мяна потребительство кэттывакка, ол экономика тақсытыгар, ами кэттығықтырын сөп. Систематически хочу урнор булахтарана. Банковский склад, накопительный счет дохода, конечно, кыра. Олга нам баран, и ты привычка булухтаран, гаючу есть, кемельгер, саналырга. Кыра сумма тан саналырга, самый сеп чуедик тюмер инструмент. Ага, ты мне бу Джон Каджик Блихамай тохтан куттанер бу инфляции гадене витсе ве мен не девиттер. Бес сус тринчала урну харчим инфляция болан омаян каллын девиттер иди. Эмие. Антон, иди кыртык атын вопрос. Мен билеген систематично урнухтахыт ыйдагы хамнаскыттан холобур 5 миллионна хамнастах планы 500 тыгынча ыйдагы урур булакына чоны нормально нормально хат антон тэ эме ухун кемге муньют хатчы бар булганы абетер түгөре атылан барын элбек хатчы келбит булганы атынык жагыяк тахын ол хатчыны. Конечно, угон долгосрочная программа урока хен, альбо пенсионная страховая программа. Банковский вклад, накопительный счет, ЛБПТ бегает чего-то. Инфляция тан ре кемискур защита лир хеп. То ходе так брагенат симбир кравула гади. Инфляция кеджик хепка суруеллар, оно хабар. Голганам баран вклад, на накопительный счет просто гетехтар ордук. Просто гетам баран хачевут отчир. Кырада хапейкада доход кельбет. И ты самый кухаган. Ну, ты весь юст тринчах вклад поломай баполлади, страховка ланар. Страховка ланар. Он, а то, конечно, кинлер банга страховка лахтар. Холобур ханны гэрэ тюкю тэргэйн бэрдэхтэрдэн бэттэ. Инфляция дэ сиэвэт ки баранхалар улахтар. Бэлгэн манна альбэхтэр, он, джингэр, иты наха кутталах, тогодя дэхэ бэхэ Саха Республика бэд самый бэс регионнар гэтиксэр тюкю тэргэ тюбэхэргэ. Анна Улихин истелдер атынчону албы. Это хам алталлах статистика же. Ага, ага. Тогда я такка тургеннек, тогда гмакын, уны бир слон юле лавет болу, он инден. Анна итаға елдер тоғар. Ага. Дарабаларын именно ханнык баңы уроққа сөбе идея биттеріне. Атын Россия таға кейін баңы лицензиялақ баңларға уғоққа сен. Антон суммагат икен элбэх буллагана ханны гэрэ аспид бирилерге бэхэ эмэ кэпсипиппид не храни все яйца в одной корзине ден диверсификация тыгунан. Холобур суммагат элбэвэд буллагана отчёна арас ниманан туттагат, онна арас баннар нималарынан туттагат. Холобур 500 тыгынча бир банга 500 тыгынча атын банга угох котын сэп. Онна отын улахан банга, госучастиялах банга икен эрелях соус болар улагади, билеген. А так лицензиялах, он на страховка ланар 1 миллион 400 тысяч адалы. Улеген ханнык бар баңы, в принципе, ол сумма егер угоққа сен. Антон брокерской счет агар булахатна, чоғына уже улахан соус рейтингна, соус баңнар көрёққа хен. Оны интернетке джингер Центробанда тогор сайтыгар бар, банки.ру ден, сайтка информация ба рейтинг на то баланс тарынын көдір бұлықтыр еде. Онна баннар сайтыргар кейден информация үйреттен әбетер офиска баран консультация ылдан әме онны информация ылан баран бәйін анализтан уже тұн жағайыр бұлаққын де хатчыгын. Тоғы де тақымен білін ханны кәрі бан конкретне тақны реклама күрдің болам тақсы. Сәп. Ага. Бу шугайдык да бухаран кепсир ого эбит молодец улага сетигилери дептер. Улахан мактал. Ага. Атык бу кырчы бу ятылардын көрдөхүнө хамай жон куттанар эти бу урунну онту кайбыт инфляция сиен кеби хежеттен эти куттаналар эбитти. Онтан изер чогуна онту планы билген баннарга холора аңардас приложенияга биле көмүхү даганы үрүн көмүхүн инаты булдулар инди. Ол онту кемеген балагынятан таксы кудук болуун сеп чок холора куттанар болдактарына. Антон, кризис болары гыннағына кризис болон иннене кыхыл көмес, үрін көмес атластақына үчігей. Тоғы детақына цыналақ кумағылар, түхәлләр, валюта, түхәр, отон кыхыл үрін көмес болан
турар, хэп, сенатын тутар. Олганам баран кимді білбет хаған кризис боларын. Олеген бейін диверсификация дейвен. Хағандағаны бір немаға уруман. Егей хатчығыт, әбігет хасары вкладка болуқтақ, хасары сыналақ кумақ, хасары үрін көміскі, күгіл көміскі ұғық қотын сөйіп. Мен қолы бұр онны бәйім ұқпақпын тоға детаққа вкладка мен бірғын ұлабын, облигацияға мен купон ұлабын, акцияға мен дивиден ұлабын. Күгіл көмістен тұғыды ұлбаппын. Күгіл көміс 1 килограмм ғытар, 1 килограмм 100 грамм болбат. Сен бір ғытар ұндық ғыппытын күрдік 1 килограмм. Күгіл көміс сыната ұлары ең сөйіп. Антон ұжы тон доход доходтың қатысы олардың деп. А, оны атын нюанстар. Онда мен оны өсе бере тепін барамын, бұл көмес страховкаланмат. Обезличенный металлический счет деген, физически олар болақтан ачаған налог бар болған шеп, ДС, бетер 13%, 13% халабур бұл көмеске ырата де, ачаған ол доход кутан 13% төлеуге. Халабур банковский вкладтың болғаны, хасара суммадан әлбәк болғаны ачаған бітте төленер доход. Вот улин он нами тус по нюансам так оно уретех Канада. Ага, бихи жаби, а на скабирилерге мечети, хас бидилери не мечети нек баратын ампагин чампагин ротан кеп всех пяти. Ага, хеп. Я бүгүн келе не мечети кеп всех, викер мечети ол олус мяха мечети олус интригине тон, кореячилерге мечети олус интригине, то этерге не мечети бу италлар, биалерин саналарин үллестеллер. То ким багарар, то урнулак болон багарар, ким багарар бу пенсияга таккарыгар бу же эрек турак саналак, бу қачыс, олам қачыста да хүппеттен оның саналақ болады. Мақтанабын, үсті дағаны ыңырық біт келер. Күнді көрәшілер біт, аныңызғы әйге ақырсек қадері.